Benim için İngiliz ajanı, İngilizlerle birlik olup Türkiye'yi felakete sürükleyen din düşmanı diyorlar. Günümüzde bazı kesimlerce yapılan ahlaksız eylemlerden de beni sorumlu gösteriyorlar. Tabii bunları sizleri bir gecede cahil bırakmadan yapamazdım. Ben Mustafa Kemal Atatürk. Gelin sizlere benim gözümden olanları anlatayım. Anlatmaya Kurtuluş Savaşı yıllarından başlayacağım. Eğer bu zamana kadarki hayatımı merak ediyorsanız bir önceki videoyu izlemelisiniz. Acı kahveleriniz hazırsa arkanıza yaslanın. Başlayalım. Mondros Mütakeresi'nin imzalanmasıyla birlikte Osmanlı hükümeti kendini kayıtsız şartsız düşmanlara teslim etmeye muvaffakat etmişti. Memleket baştan sona kadar işgal ve istilaya maruz kaldı. Bu dönemlerde ben İstanbul'daydım. Şişli'de tuttuğum bir evde kalıyor, ülkenin içinde bulunduğu bu durumdan kurtarılması için bir takım girişimlerde bulunuyordum. Bazı siyasiler tarafından da türlü isimler altında programlar ve partiler kurularak kurtuluş yolları aranmaktaydı. Bunların her birini ayrı ayrı araştırdım. Hiçbiri bir kurtuluş gücüne dayanmıyordu. Bundan dolayı hiçbiriyle işbirliğinden bir sonuç beklemedim. Onaylama gücünün doğrudan doğruya millet olacağı görüşü bende çok güçlüydü. Lakin bu sadece İstanbul'dan yapılacak bir şey değildi. Bundan dolayı yapılacak şeyin İstanbul'dan çıkıp milletin içine girmek ve orada çalışmak olduğuna karar verdim. Bunun yapılış biçimini düşündüğüm ve bazı arkadaşlarla görüştüğüm sıradaydı ki, hükümet beni ordu müfettişi olarak Anadolu'ya göndermeyi önerdi. Doğu Anadolu'ya giderek orada işgallere karşı gelen halkı bastırıp asayişi sağlayacaktım. Aradığım fırsat ayağıma gelmiş, bu görev sayesinde kimse kuşkulanmadan Anadolu'ya geçebilecektim. Seve seve kabul ettim. Bandırma vapuruyla Samsun'a doğru yol alırken aklımdaki düşünce şuydu. Her tarafta türlü isimler altında bir takım teşekkürler başlamıştı. Bunları aynı program ve aynı isim altında birleştirerek bütün milleti ilgilendirmek ve tüm orduyu da bu amaç için çalıştırmak lazımdı. Anadolu'ya girer girmez bu doğrultuda çalışmalara başladım. Samsun'daki yerel halkla yaptığımız toplantılarda halkın nabzını ölçtüm. Onlar da işgallerden rahatsız, akıllarında hürriyetten başka fikir bulunmamaktaydı. Rum çetelerinin ve İngiliz askerlerinin aşırı müdahalelerini İstanbul'a bildirdim. Bu raporlarımın sonucu olarak geri çağrıldım fakat ben gitmedim. Belli ki İngiliz askerleri benden rahatsız olmuşlar, ondan İstanbul'a baskı yapıyorlardı. Sonuç olarak kimseye haber vermeden Amasya'ya geçtim. Amasya'dan sonra Erzurum ve Sivas'a geçtim. Oralarda da yaptığımız kongreler ve yayınladığımız bildirilerle halkı direniş için örgütlemeye başladık. Bu kongreler sonucunda milleti temsil edecek bir meclis açtık. Meclis-i Mebusan. Ankara'da açtığımız bu mecliste ülkemizin sınırlarını belirlediğimiz Misak-ı Milliye gibi önemli beyannamelerde bulunmuştuk. Çok geçmeden İngilizlerin yaptığı baskılar neticesinde süresiz tatil vererek kapatmak zorunda kaldık. Fakat bu bizi yıldırmadı ve 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtık. Tabii tüm bunları yapıp da hala İstanbul hükümetinin askeri olmak olmazdı. O güne dek şerefim ve namusumla icra ettiğim askerliği yine hizmet ettiğim vatanı kurtarma gayesiyle bırakmak zorunda kaldım. Artık bu baş koyduğum hürriyet yolundan geri dönüş yoktu. Ya şehit olup bu vatanın bir avuç toprağını kanımızla sulayacaktık ya da zaferle çıkıp bu şanlı milletimize özgürlüğünü armağan edecektik. Başka bir yol yok idi. Bu dönemlerde karşılaştığımız en büyük zorluk, işgalci kuvvetlere karşı koyabilecek bir düzenli ordumuz olmayışıydı. Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde yerel çete olarak örgütlenen Kuvayi Milliye grupları, işgallere tepki verseler de, bunlar İngilizlerin desteğiyle işgale hazırlanan Yunan kuvvetlerine karşı yeterli olmayacaktı. O yüzden mecliste çıkardığımız Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'yla ülkeye resmen Türkiye Devleti adını veriyor, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti tarafından yönetileceği bildiriyorduk. Kısacası padişahın neredeyse tüm yetkilerini TBMM'ye devrediyorduk. Bu kanunla birlikte Kuvayi Milliye gruplarının Ankara'ya gelerek orduya katılmalarını yoksa asker kaçağı sayılarak istiklal mahkemelerinde yargılanacaklarının haberini veriyorduk. Ayrıca bu kanunla birlikte saltanat ve hilafetin ilki olarak kabul edildiğini ancak bu kurumların ayrıcalıklarını tanımlamanın daha iyi olacağını ileri sürdüm. Şimdi bu noktada size bunun ileride yapacağım din düşmanlıklarının ilk adımları olduğunu söyleyebilirler. Haklılar. Bunlar bazı şeylerin ilk adımları ama kesinlikle din düşmanlığının değil. Bunu en iyisi devleti kurduktan sonra anlatayım. Ama öncesinde vermemiz gereken büyük bir sınav var. Kurtuluş Savaşı. Sevr Antlaşması'nın imzalanması üzerine İngilizler alınan kararların kuvvet kullanmadan uygulanmayacağını gördüklerinden dolayı Yunanları Anadolu'ya çıkardı.
Henüz kuruluş aşamasında olan Türk ordusu için tek çare Batı Anadolu'da düzenli ordu kuruluncaya kadar Yunanlara karşı stratejik savunmada kalmaktı. Ayrıca yer yer baş gösteren iç ayaklanmalar da bunu zorunlu kılmaktaydı. 9 Ocak 1921 yılında İnönü mevzilerine kadar geldiler ve ilk çatışmalar orada başladı. Bu muharebede İsmet Paşa önderliğinde Türk ordusu şanlı bir zafer kazandı. Yeni Türkiye Devleti'nin küçük fakat milli ülkülü genç ordusu en dar bir hesapla 3 kat üstün düşmanı İnönü Meydan Muharebesi'nde mağlup etti. Bu zafer üzerine İtilaf Devletleri Sevr Antlaşması'nda Türkler lehine bir değişiklik yapılmasını görüşmek üzere Londra'da bir konferans toplanmasını kararlaştırmışlardı. Londra'da yapılan bu konferansta Türk Devleti lehine bir sonuç çıkmamış ve mücadeleye devam kararı alınmıştı. Konferans bitmeden yeniden savaş hazırlıklarına başlayan Yunan ordusu, yapılan 2. İnönü Muharebesi'ni de kaybederek 1 Nisan günü sabahın erken saatlerinden itibaren geri çekilmeye başlamıştı. Bu zaferleriyle İsmet Paşa orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendi. Bu zaferimiz üzerine Fransızlar Zonguldak'tan, İtalyanlar da Güney Anadolu'dan askerlerini çekmeye başlamışlardı. Lakin Yunanların henüz geri çekilmeye niyetleri yoktu. Kütahya-Eskişehir arasında yapılan muharebelerde vaziyetin iyi gitmemesi üzerine ordunun Sakarya Irmağı'nın doğusuna kadar çekilmesini emrettim. Bu hareket sonucunda Yunan ordusunun Ankara'ya çok yaklaşmasından dolayı mecliste uğultular çıkmaya başladı. Bu uğultuyu çıkaranlar ordunun başına geçmem için bana baskı yapmaya başladı. Gerçek niyetleri ise beni Ankara'dan uzaklaştırmak ve Enver Paşa'nın iktidarını sağlamaktı. Ben ise başkomutan olmayı kabul ettim. Ancak başkomutanlığın faydalı olabilmesi için meclisin orduyla ilgili yetkilerini 3 ay süreyle bende toplayacak bir kanun çıkartılması gerektiğini açıkladım. Böylelikle başkomutanlığımı isteyenlerin hayalleri bu şekilde suya düşmüş oldu. Batı cephesi kuvvetlerinin Sakarya'da verilecek kesin sonuçlu muharebede her bakımdan takviyeye muhtaç olduğu bir gerçekti. Bu kuvvetlerin insan, hayvan, silah, araç gereç, yiyecek maddeleri ve her çeşit ordu mallarıyla donatılması gerekiyordu. O yüzden Tekalifi Milliye emirleriyle halkımızı seferberliğe çağırdım. Bu fedakarlıklar karşısında üzerimize düşeni yaptık ve Sakarya Muharebesi'nden zaferle ayrıldık. Bu savaşta Yunan birliklerinin hücum güçleri tükendi. Artık taarruz sırası bizdeydi. Savaş sırasında attan düşerek kaburga kemiklerimi kırdım. Savaş sonrasında meclis tarafından mareşal rütbesiyle terfi edildim ve gazi unvanı aldım. Bunlar bir asker için mutluluk verici şeylerdi. Fakat bu savaş sonrası benim en çok mutlu olduğum şey ise diğer sınırlarımızda yaşandı. Güney cephesinde Kars Antlaşması imzalandı. Böylece Türkiye'nin doğu sınırı tamamen güvenlik altına alındı. Fransa ise 20 Ekim 1921'de Ankara Antlaşması'nı imzalayarak resmen TBMM hükümetini tanımış oldu. Ve ayrıca Hatay İskenderun dışında Türkiye'nin bugünkü güney sınırı çizildi. Antlaşma sayesinde Güney cephesi güvenli duruma geldiğinden buradaki Türk birlikleri de Batı cephesine kaydırıldı. İtalyanlarsa Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Güney Ege ve Akdeniz bölgelerinde tutunamayacaklarını anlayarak 1921 yılı sonuna kadar işgal ettikleri yerlerden çekildi. Sakarya Meydan Muharebesi sonrasında İngiltere'de TBMM hükümetini tanıyarak 23 Ekim 1921 tarihinde tutsakların serbest bırakılması konusunda antlaşma yapıldı. Tüm bunlar noktayı koyacağımız büyük taarruz için ordumuzu güçlendiriyordu. Tam 1 yıl boyunca yapacağımız taarruza hazırlandık. Bunun sebebi düşmanı tek bir darbeyle yenerek toparlanmalarına fırsat vermemekti. 26 Ağustos sabahını büyük bir dikkatle hazırladığımız taarruz planını uygulamaya koyduk. Birkaç günde Yunan ordusunun büyük bir kısmını imha ettik. Kaçabilen kuvvetlerin ise hızlı bir şekilde takip edilmesini ve İzmir ve civarındaki kuvvetleriyle birleşmemesi için 3 koldan Akdeniz'e, bugünkü Ege'ye doğru ilerlenmesini emrettim. Bu emri bir bildiri yayınlayarak verdim. Eminim o bildirinin bir kısmı hala sizin de aklınızda. Bütün arkadaşlarımın Anadolu'da daha başka meydan muharebeleri verileceğini göz önüne alarak ilerlemesini ve herkesin akıl gücünü, yiğitlik, yurtseverlik kaynaklarını yarışırcasına esirgemeden vermeye devam eylemesini isterim. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! Ve böylelikle Kurtuluş Savaşı sona ermiş oldu. Bu savaşların sonunda imzaladığımız Lozan Barış Antlaşması'yla zaferlerimizi tescil etmiş, yeni Türkiye Devleti'ni tüm dünyaya göstermiş olduk. Kurtuluş Savaşı yalnızca kazanılan bir zaferin değil, sessizce toprağa düşen binlerce yüreğin destanıdır. Nice sevdalar yarım kaldı, tarlalar sahipsiz, sofralar eksik, ocaklar ışıksız kaldı. Her dağın ardında bir baba, her göl yolunda bir oğul kaldı. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtardı.
29 Ekim 1923'te TBMM tarafından kabul edilen anayasa değişikliğiyle Cumhuriyet ilan edildi. Bu sonucu takiben Ankara Milletvekili olarak ben oy birliğiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı seçildim. Ardından çağdaşlama amacıyla yüzlerce devrim, yüzlerce yenilik yaptık. Bunlardan bazıları günümüzde bile tartışmalar yarattı. Özellikle halifeliğin kaldırılması. Halifelik Osmanlı'nın son döneminde siyasi bir makam haline gelmişti. Halife din üzerinden oluşturduğu takipçilerini siyasi ortamlarda kullanıyordu. Bu makamı kaldırarak dini siyasetten ayırmak istedim. Bu doğrultuda yaptığım diğer bir yenilik de laiklik idi. Laiklik, devletin din ayırmaksızın her vatandaşın inancına eşit mesafede durmasıdır. Yani aslında özünde din ve vicdan özgürlüğünün güvencesidir. Ama bazı muhafazakar çevreler bunu dine cephe almak olarak yorumladı. Çünkü artık devlet memuru şeyh veya imam olamıyordu. Tarikatlar denetleniyor, dini eğitim modelleştiriliyordu. Yani din bu yeniliklerle bazı güç odaklarının menfaatlerini kullanabilecekleri kitlesel bir araç olmaktan çıkarak kişisel bir vicdan alanına taşınıyordu. Tabii bu dönemlerde bazı isyanlar çıktı. Bu isyanlar din kisvesi altında yürütülmekteydi. Lakin maksat Cumhuriyet hükümetini yıkmak ve ayrılık yaratmaktı. Bu isyanları çıkaranların gizli amelleri ortaya çıktığında da gereken cezaları verildi. Bir diğer konu ise harf devrimiyle ilgili. Bir gecede cahim kaldık deniyor. Lakin baktığınızda zaten o dönemde okuma yazma bilen yoktu. Çok ağır savaşlardan çıkmış bir halka okuma yazmayı daha kolay hale getirmek için Türk diline daha uygun olan Latin alfabesine geçtik. Bunu dedikleri gibi bir gecede değil, kademeli olarak 2-3 yıl gibi bir sürede yaptık. Ayrıca bu devrimin yapmaktaki amacımız Osmanlı ile bağı koparmak değil, halkımızı geleceğe taşımaktı. Yani kısaca ne din konusunda ne de yazı konusunda Türk milletinin çıkarına dokunmayan tek bir eylem yapmadım. Unutmayın, efendiler, bizim dinimiz akla en uygun, en tabii dindir. Fakat bu dini yüzyıllardır menfaatlerine alet edenler onu bozdular. Gözlerimi Osmanlı'da açtım, Türkiye'de kapatıyorum. Tarih 10 Kasım 1938. Saat 9'u 4 geçiyor. Gözlerim ağırlaşıyor, bedenim artık hastalığın verdiği yorgunluğu kaldıramıyordu. Sanırım artık göçme vakti. Unutmayın, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti illelebet payidar kalacaktır. Benim hikayem bu şekildeydi. Bu zorlu Kurtuluş Savaşı yıllarında en büyük desteği İsmet Paşa'dan aldım. O da bu vatan için nice büyük fedakarlıklar yaptı. Özellikle oğlu İzzet'e olanlar benim de içimi yaktı. Ekrandaki videoya tıklayarak onun da hayatını öğrenebilirsiniz.